Vinaka, ni sa bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni veitokoni ena yakavi nikua. Keitou dau marau na veiwekani qo ni dou dau marau. Keitou dau smile ni kemuni dau smile. Right. Keitou dau reki na yaloi keitou. Io. Ni cava? Ei, sa tagi qo. E, kua tagi. Na cava ni vakanananu tiko e Labasa? Na cava e caka mai vei iko e Labasa? Sa, sa baci leqataka tiko. E, na vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Sa i koya qo na italanoa, kua ni vakaraici au, raici koya. E, vei kemudrau na turaga, qo na italanoa dina. Oi. Talanoa dina mai, sega ni dua tukuna Nikolasu. Au na vakabula tiko na nodrau na gone turaga na Vunisalevu na Waibutu, mai na Vunisole. Vakabula tale tiko ga vei rau na cauravou qo, noqu yaca. O Mika vata kei Ravaele. Rau qo rau wili tiko vakaluvequ. Rau bula, rau bula. O Mika vata kei Ravai. Ravaele. O Ravaele. Io. Vata kei Mika mai na Vunisole. Dou bula vinaka. Bula vinaka mai na loma ni tikina vakaturaga mai na Malata. Right. Na koro qo na Vunisole e cavutu mai kina na cauravou qo naba walu ni matatimi ni Fiji Drua. Io, io. O Elia Canakaivata. Right. Qai sa dua na ka na veitokoni ena loma ni koro ya. Io. Na veiqito taucoko ni Drua lai vakayacori i Lautoka, i Suva. Io, tiko kina. O ratou na matatimi qo dau sara tiko na nodratou veni. Na nodratou veni me ratou dau lai sara qito. Mai vua na matatimi ni sara qito ya vei kemudrau na turaga, e rua tiko na kena top. Na vaka me rau cava beka. Manumanutu ni sara qito qo. Io. O Mika vata kei Ravaele. E kilai taucoko ena loma ni koro, e kilai taucoko ena loma ni tikina. Sara qito e Lautoka, sara qito i Suva. O rau qai. Ni rau, ni biubiu mai na minibus mai na Vunisole. Na Vunisole. Rau kaila me yaco i Lautoka, kaila mai Lautoka na Vunisole. Kaila i Suva, Suva na kaila e qai tu ga. Kemudou. Rau vaka me rau kena manumanu. Kena manumanu tu ni sara. O rau noqu ko rau a taba tiko ko dua na video ko la dani tiko dua na yalewa ni Toga. Ko na yalewa ni Toga ko i Sisu Benia. Io. Vua na kauka mai e liu, rua rau kaba tiko ya. O rau sara ga na lalago. Ni tukuna o rau i vei au, i dua na sa qai kilai kina na italanoa qo. Io. Ni noqu yaca ni sa kaila mai na ovisa me keirau lade i ra. Keirau qai tukuna vua na ovisa, warai, warai drawa. E nona sa score o cei na, ko na naba 7. Io, io. O George ni score vei Reds. Io, qo na kedrau italanoa. Rau tiko mai na koro rau, na siga Tusiti. Rau tiko mai na koro mai na Vunisole? Mai na Vunisole. Sa caka yani na qiri? Sa caka yani na qiri. Me vakaruai na quarter final. O Drua vata kei Crusaders. Sa qiri sara yani e dua. Vei Mika. Noqu yaca bula vinaka. Se bera mo koya. E yaca bula vinaka. O cei qo? O nomu yaca qo Viti FM. Viti FM qo. A kila sara ga o nomu yaca. Ni o yau. O yaca bula vinaka, bula vinaka, yaca vakacava? Orait, kila, na kemudou itaba dou biu tiko na Viti FM Facebook page. Io, io. Na, vinaka vakalevu na veitokoni tiko vei Elia vata kei na timi ni Fiji Drua. Io. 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 Keitou sa qiri tiko yani qo na Viti FM, sa, o Viti FM, nona fan player o Elia. Io, fan player ni Viti FM o Elia. Sa vinakata tiko na Viti FM e rua mai vua na koro ni Elia. Me rau qai. Me rau sa na gole i Christchurch. Me rau lai sara qito. Au sa mani tukuni mai vei au, sa tukuni qo au sa nanumi kemudrau tiko, o iko vata kei Rave. Sa donu? Io. Sa na itavi tiko ni Viti FM e 400 na dola. O kemudrau na kena vo na 400 vakacaca ya. Na free visa na ka kece. Io. Mo drau marautaka mai na 400 vakacaca. Sa donu noqu yaca, noqu yaca o Jina. Io. Io, nomu yaca mai na Vunisole, nanuma tiko de o iko qiri. De o yau qiri tiko yani ya. Dou bau kila mada ga ko ni o iko kilai vakacaca. Au kilai ruarua. Au kilai ruarua. Sa sagai qo na 400 na dola. Io. Sa qai caka. Sa o Rava vei na watina o Mela. E me dua na bulumakau rau volitaka na macawa ni liu. Saga, rawa mai. Rawa ga vakalailai. Io. Vukelulu o rau ya Tusiti ya. Vukelulu o rau, rau i Suva na immigration. Sa mai caka sara na passport. Passport. Qo na passport ko caka ga nikua, tarai ga nikua. Io, ko va 100 vakacaca. Orait, orait, 100 vakacaca. 300. Io. Io. Rua mada ga na drau ke lima na siga. 300 tiko vakacaca na isau ni passport ya. Somi. Somi. Rau caka na mataqali tara na yakavi. Vinaka vakalevu na nomudrau passport. Sa caka. Sa kilai sara tu ga mai kea rau sa Christchurch, sa rogo levu sara tu ga mai loma ni koro. Christchurch, Christchurch. O Mika cava, Mika Christchurch. Qai ka tukuna yani o Mika Qalobula ko qiri yani ya. Yaca, suli katakata vakalevu. O fake Mika. Io, fake Mika. Christchurch na batabata. Na vanua batabata. Vakalevu na sikili. Vakalevu na suli katakata. Kena karua na nomu jersey kece ka Canakaivata, team Canakaivata, na Drua me. Io, io. Toso kece. Io, donu, donu. Io, qai oti sara ka tukuna yani ko na fake Mika qo. Drau wawa tiko mai Korovou. E cava, e lai caka i Northern na qito? Drau wawa i Korovou, na lori ni Viti FM me gole me pick-taki rau i Korovou, Nadi. Nadi, io. Lori ni Viti FM na qito. Vukelulu caka na passport, Lotulevu. Rau sa qoroqoro, me rau sa gunu ni veitalatala. Oso. Oso. Sa ra kaila tu rau na varada ni vale ni Rava tu mo, toka me tu i cake. Rau sa, Christchurch, Christchurch, tamata sa toso yani. Sa kilai levu. Sa kilai levu. Qai rogoca ko na cava e cakava na dui watidrau. Io. Qai sa kila na watidrau, ni rau sa na qai dina, e? Na wati Mika o Saveriana. Bula vinaka tavalequ, vanua ni. Na ka qai cakava o Saveriana qo. Qai tonia kece na nona isulu o noqu yaca vana dua ni, vana wai. Io. Ni sa ra kila ni sa na vakarau qo sa toso noqu yaca. Io. Toni kece, kotsilaki kece na nona jersey ni Drua, na timi ca na kaivata jersey kece, a kotsilaki kece. E besetaka me lako? Besetaka me lako. O. Ei, qo ni Northland qo, kila ko, qai qo, gule yaco ya uke. Io, o Mika. Na Barobuka ya. Tawana o koya na jersey. O koya sa, io, o Rava vakasamalu mo Rava ni sa besetaka na watina na ilavo, e. Io. Sa rawa ga mai na passport sa tiko. Kena vo ni lavo ya sa besetaka na watina sa mani. O Mika ga sa kena kaukaua. Io. A tukuna o koya vei Rava, kevaka sa warai ni qai iko na qai. Barobuka ya, Mika, na jersey kina cava, Canterbury beki. Dreki sobu koro, sulu soso i loma. Qo me sa lewa reki o Mika Qalobula vata na veni ni Viti FM. Na rau wali. E qai lako dina? Wawa tu o koya. Mai na Vunisole, Korovou, Korovou. Wawa tu i Korovou, o noqu yaca me yacova na bogi levu, sini dua na Viti FM kele yani. Beki suasua ya, dreke cake tale. Dreke cake tale na koro, rau mani seni gole i Christchurch. Siga vakarua ya ra qito tiko mai Soto Tailevu North vata kei QVS mai QVS, na under 18. Io. Sa qai rogo vaka i kea, ei, vakacava rau sa gole si. Orait, rau tu na mai na koro, rau tu na mai na koro, rau me rau qai. Kena Siga Tabu, rau sa gunu yaqona tale tu o rau. Era nanuma ira eda sa qai, e so ra kila tiko ni warai ni rau qai. Io. Gole yani na tavaledrau, o na luve i turaga minisita Pio Tikoduadua. Io. E vakawati sobu i Burerua. Io. A tukuna vei iratou na veitinani, ei, tu qai ni na Vunisole, e cava? A qai, a lesu mai. O rau momo Rava vata kei momo Mika rau sa lesu mai Christchurch, tu qai, chocolate tiko mai. Gole ga yani o rau. O ratou itamani, rau gunu yaqona sara tu ga o rau na Siga Tabu ya. Io. Curu ga yani o Pio. Tu ni a lululu sara. O, bula vinaka tavale. Kila qori sa dua sara na isausau levu vei kedatou na Koinamalati. Ni kemudrau, kena isevu sara mo drau qai ri sara la, sara i Christchurch. Dabe sara o Pio, o ratou gunu yaqona. Vakalailai sara sa ose na vale, sa rogoca o Pio ni rau warai ni rau qai Christchurch. Tu cake sara o Pio i valekuro vua na sigi, tara mai na besi ni vuluvulu. Rau yadua sara ga na bilo levu. Au sa qai qiritaka lesu. Qo sa ga yaco mai kena vakatataro, au sa qai qiritaka lesu. Ni sini tu qiri yani o kedatou, de ra vakatataro tiko, e. Era vakarorogo tiko mai, era nanuma de Viti FM e qiri yani ya. Warai. Keitou warai ni keitou qiri yani. E dua beka ga na koro e prank call. E dua beka na tavaledrau. Tukuna ga o Mika, au sa qai qiri vei Mika, au tukuna, sega, sega, o keitou qori. Au tarogi Mika sara, io, vakacava kevaka mo drau qai Christchurch? Tukuna o koya noqu yaca. Tukuna ga o Rava, keirau na vakamuri iratou na supporters ni Reds. Io. So, o koya me volai tu ga Savea. Io. O koya me ra vakaisulu i loma. Sapu tu. Io, qai volai tu na Savea. Io, kemudrau na cava? Keirau sa tukuna o Rava, keirau kua ni dabe sara i cake, dabe sara tu ga vaka matanivale sarisari ira. Io. Vakasapu wale tu ga na isulu i loma, sa qai boro bulu kece tu na yago i keirau. Qai volai liu, drua i liu, drua i muri. Au sa vaqo, a vinaka sara ga mo drau kua ni qai wiliwili atu na nomudrau sarisari. Vinaka, vakavinavinaka tu yani, bula tu ga ena loma ni koro vakaturaga na Vunisole, na Malata mai Tailevu. Na gone turaga na Vunisale, na Waibuka. Ni bula sara. Nuinui vinaka tu yani na yakavi vinaka nikua ni dau vakaturaga qaravi ni tavi. So, au na via vakaraitaka tale ga ni a sega ni qiri yani ya na Viti FM. Io. Ia dua beka ga prank call taki rau. Io. Vakavuna sara ga nodrau sa marau. Io. Rau sa nanuma. Io. Me rau sa gole i Christchurch. Ia, na veivakasala tale tu ga vei kemuni na dau vakarorogo tiko mai vei keitou, na Viti FM. Kevaka mo iko sa kila ni o iko ni se dua vei keitou qiri yani, iko mo confirm taka sara. Na ka ga au tukuna vei rau, e kalougata wale ga ni sega ni tukuna yani ko e qiri yani ya. Drau embassy taka mai nomudrau na dola vua na naba qo. Oi, sa. Drau embassy taka mai na vavao ni so ni bulumakau qo. Kevaka me embassy ya, sega ni macala. Na qiri yani ya, o koya qiri yani, o koya vakayagataka sara tiko ga na yaca i o Mikael Qalobula qo, mai na Viti FM. O, e noqu yaca, io. Sa tukutuku sara ga vei rau. Ko rau sa vakabauta sara ga kina. Ke tukuni yani embassy. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.